Үтүө күн диибин да. Чабарда. Үтүө күн буолуохтун бар дьонум. Бу биһиги YouTube каналбыт бастакы саҕааһына барда диэхпин баҕарабын. Бу сааскы сыламнаан күммүт уһаан Дьахтар аан дойду дьахталлар күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммын бу Тупсаана айар бөлөҕүн кэрэ абылаҥын туһунан эһиэхэ кыратык һэгэтэн, бу хайда үөскээбитин, үүнэн, сайдан тахсыбытын туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Уонна бу маннык хоһоонтон этэн тыынан өрөөбүт уоспун өһүлээммин, хоммут уоспун хоннорон тураммын эһиэхэ бэлэх курдук уунуохпун баҕарабын. Саптал уоттаах иэйиитэ угуттаатын баар дьоммун, бүттүүн бары биир курдук Сахабыт сирин таптыаҕыҥ, айылҕаттан айдарыылаах айыы дьоно буоламмыт аналбытын дьиҥнээхтик толоруоҕуҥ. Ити тылга Тупсаана диэн аат бу бэйэтэ айылҕаттан айдарыылаах Өймөкөөҥҥө олорор убайдаабыт убайым Александр Ильич Кыраһаапкын аат биэрбитэ уонна буоллаҕына бу ааты бастаан хайда эрэ биир киһи эрэ илдьэ сылдьарын курдук санааммын илдьэ сылдьыбытым. Онтон 2010 сыллаахха өссө суох 2009 сыллаахха дойдубар баран саас оруобуна бу кулун тутар ыйга Дойдубар Ленскэй Бэтинчэҕэ бараммын саас кэлэрин кытта дойдубар тиийбиппэр биир түгэн күн олох этитииннэн диэххэ сөп биир түүн суруйбутум бу кэрэ абылаҥа диэн сценарийын. Ол онтукам буоллаҕынан эмиэ дьиктилээх этэ. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына ол сценарийбын илдьэ кэлэн бараммын манна туох баар тамадаһыттарга диэн барыларыгар биэрэ сатаабыттааҕым. Бу наһаа туох эрэ интэриэһинэй баҕайы тыыннаах, бэйэтэ туспа баҕайы халгыннаах диэммин аны хас да киһи тутан-хабан көрөн баран туох диэбиттэрэ. Эс бу тупсааны бэйэҥ эрэ хатаан иитэн, үүннэрэн таһаарар бу этитии курдук кэлбитибит ону эн хайаа дии. Бэйэҥ маны таһаарарыҥ буоллар диэннэр эппиттэрэ. Ону эмиэ ыламмын наһаа өр тутан-хабан бараммын биирдэ олороммун бу тупсаана диэн. Тупсаана диэн бу биир соҕотох киһи аата буолбатах эбит. Бу манна биһиги Сахабыт сирэ кэрэ аҥаардара да буоллуннар, күүстээх да аҥаардара буоллуннар Киһи бу олоххо кэллэҕинэн тас кэрэтэ уонна ис кэрэтэ дии. Ол аата киһи бу окко түспүт оҥоһуутунан, сиргэ түспүт сэрэбиэйинэн киһи кэрэлээх кэлэр эбит. Ол кэрэтин этэ тыынан бу мин дойдубуттан саҕыллан тахсыбыта буолуо диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ мин дойдум Ленискэй Бэтинчэ ото олох олоҥхо дойдута диэхпин баҕарабын. Кини айылҕата бу үүнэн, чэчирээн турдаҕынан хайын иин тииттэргититтэн көрүөххүт, истиэххит. Тоҕо диэтэххэ бэйэтэ туспа баҕайы дьонноох-сэргэлээх, аламаҕай баҕайы санаалаах дьоннор олороллор. Ону мин наһаа махтанабын бу дойдуга үөскээбиппиттэн, төрөөбүппүттэн. Оттон билигин Улуу биһиги Россиябытын туох баар бу үүнэ-сайда чэчирии турарыгар мин дойдубуттан онтон туох баар хас даҕаны утах бара турарын бэккэ диэн билэн олороҕут. Онон бу материальнай уонна духуоннас диэн ол аата бу икки тэҥҥэ таххарыгар баҕар да эппиттэрэ буолуо материальнай эрэ өттүнэн биһиги дойдум мин дойдум эрэ буолбакка Бу киһи диэн. Ол аата бу 21 үйэ, киһи үйэтэ диэннэр оттон бары өйдөөхтөр даҕаны этэллэр, дьон-сэргэ бары билэр. Ол аата киһи диэн ис кэрэтэ таххар үйэтэ буолуо. Билигин буоллаҕынан холобур киһи үс куттаах диэн этэр буоллахтарынан салгын кут уонна ийэ кут наһаа үүнэр-сайдар кэмэ. Бу үбэлиирис үйэ, ол аата буоллаҕынан духуомнас үйэтэ диэхпин баҕарабын. Ол аата буоллаҕынан урут геополитика туһунан буоллаҕынан геоэкология туһунан буоллаҕынан бу билигин геокультура диэн. Ити мин эппэтэҕим, туох баар улуу дьоннор футурологтар илин этэн тыынан этэн ааспыттар итини. Онон буоллаҕына биһиги убайдарбыт, биэс иҥибии убайдарбыт, холобур, Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа, Амма Аччыгыйа уонна ким Ойуунускай уонна ити Хуорун Омолло. Ити биэс ийэ ууһугар төрөөннөр наһаа үчүгэйдик барытын сааһылаан хаалбыттарын эмиэ билэбит. Тоҕо диэтэххинэ, Өксөкүлээх Өлөксөйүҥ буоллаҕына туох баар саха фольклорун барытын түстээбит киһибит буолан, Ойуунускайбыт саха олоҥхотун барытын, ол аата аан дойдуга дьон олох олоҕо айгырыырын, түөрэ алаҥка түһэригэр биһиги олоҥхобут тирэх буолуо диэн эмиэ саха олоҥхотун барытын суруйан хаалларбыта. Онтон ким Амма Аччыгыйа буоллаҕынан саха ыала диэн. Ол аата бу таҥараттан итэҕэли ылыллар бу киһи уонна эр киһини кытта дьахтар ыал буоланнар үөһээ айыыһыттартан көҥүл ылбыт ыал диэн тыллаах. Ол аата ити сааскы кэмигэр наһаа үчүгэйдик эмиэ бу саха ыала хайдах буолуохтааҕын туһунан түмэн суруйан хаспитэ. Уонна ити биһиги Алампабыт Алампаттан кырдьык Өксөкөлөөх Өлөксөй кэнниттэн кэлэн турар буоллаҕа. Тоҕо диэтэххинэ Алампабыт оттон киһи сыаннаһын барытын суруйан хабиспитэ билигин даҕаны киһини сөхтөрөр. Тоҕо диэтэххинэ бу киһи бу билиҥҥи үйэҕэ кини бэйэтэ олорон ааспыт үйэтигэр холобур билигин ылан көрдөххө барытын Һибилин кэпсэтэ олорор курдук. Ол аата киһи уларыйбат эбит. Олох уларыйар эбит. Хэптэ ол аата киһи туруга баарын тухары бу Алампаны кытта кэпсэттэххэ эн бу олорор иэдьэгэй мэйиилээх киһи олорорун тухары, сылдьарын тухары тугу наадыйарын, туохха кута тардыһарын барытын наһаа үчүгэйдик түмүктэн хабыйар. Ол кэнниттэн дьэ ити ким кэлэр? Ойуунускай олоҥхобут кэлэр, ол кэнниттэн Амма Аччыгыйа сааскы кэм олох дьэ ыал диэн. Ол кэнниттэн буоллаҕынан ити хаамай кырачаан Хуорун Омоллоон Хуорун Омоллоон кэс тылын ити эмиэ инник хахыллыы тылбаастаабыт ити эмиэ мээнэ буолбатах. Ол ата биһиги бу тусхалдьыйар үйэбит быыһыгар бу аан дойду эҥкилэ түөрэ алаҥкы түһүүтүгэр бу Ньургун убайдарбытын кытта бу бырааттарбытын да кытта диэххэ сөп ити тэҥҥэ эгэл-тэгил үктэһэҥҥит олорун диэн баҕарда ити кэс тылыгар ити суруйан хаалларбыта ити быр-бааччы биһиэхэ бэлэх буолар диэхпин баҕарабын. Онтон тирэнэн дьэ бу кэрэ абылаҥын туһунан эһиэхэ кыратык сэгэтиэхпин баҕарабын. Бу кэрэ абылаҥа диэн оттон бэйэтэ эмиэ кыра историялаах диэхпин баҕарабын. Бу хаҕааһын буоллаҕына холобур 2009 сыллаахха кулун тутарыгар ол дойдум Ленинскэй бэтинчэтигэр суруллубут буоллаҕынан аан бастакы бу дьоҥҥо-сэргэҕэ кырдьык ылаллар, ылынахтара дуу, суоҕа дуу диэн киһиэхэ оттон маннык айар куттаах киһиэхэ хаһан баҕарар ити боппуруос кэлэр, ону турбутум даҕаны мин эбэм төрдө Бүлүүчээн Бөтүрүөптэртэн тардыылаах буолабын. Ол онон сибээстээммин бу кирдьиктии Аллаҥа диэн Сунтаар улууһугар тиийбиппит. 2010 сылга ровно кулун тутар 26 күнүгэр күн сирин көрбүппүт ровно уон сыла буолар эбит. Онно буоллаҕынан наһаа дьикти эмиэ түгэннэр буолбуттара. Онтон кулун тутар 31 күнүттэн бастакы күнүгэр дылы Сунтаар Сыантарыгар бэйэтигэр киирэммит ыыппыппыт. Олох биир тыынынан барбыта диэхпин баҕарабын, онон маннык дии санаабытым. Дьэ бу дорҕоон түспүт сиригэр Сунтаарга олох бастакы күммүтүгэр киирээппитин кытта олох эргэһи биэрэп ырыатынан көрсүбүттэрэ. Ол баарбыт тухары үс түүнү уһукту эргэһи биэрэп олоҥхото уон тойуга ырыата барыта тыаһыы турбута хэптэ. Онон буоллаҕынан кирдьиктии бу олоҥхо тойук, ырыа түспүт сирдэрэ буолуохтарын сөп диэхпин баҕарабын. Ити буоллаҕына мэлдьэһиллибэт даҕаны. Дьэ ол кэнниттэн буоллаҕына биһиги манна кэлэбит уонна буоллаҕына 2010 сылга тохсунньу ый эмиэ сүүрбэ алтыс күнүгэр Бэрдьигэстээххэ Холоҕоҥҥо тиийэбит. Онтон онно эмиэ 2 күн сытабыт, оҥорон бараммыт Күөрэлээххэ бараарыбыт, дьэ бэринэн эттэхпитинэн түүл-битинэн чэ бу кыс ортотугар тыаһы-ууһу таһаара сылдьымаҥ диэбит тэрин иһин төннөн кэлэбит биһиги бу Саха сиригэр. Ото Дьокуускайга кэлэбит уонна буоллаҕынан 2000 чэ 11 сылтан күн бүгүннүөххэ дылы биһиги бу бэйэбит тэрээһиммитигэр араас дьон бу биһиги тэрээһиммитигэр көмөлөспүттэрэ, көмөлөһө да тураллар диэхпин баҕарабын. Бу проегы биир суос-соҕотох биир бэйэм кыайар кыаҕым суох, ол иһин буоллаҕына миэхэ маннык наһаа үчүгэйдик саха санаалаах, саха куттаах, бэйэлэрин бу сахабын саха дэттэрэр дьон наһаа үчүгэйдик көрсөннөр, кэпсэтэннэр, күүс-көмө буолбуттарыгар бу эфиргэ таххыбыппынан барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Холобур, манна ааттаталыам этэ, доҕотторбун, атастарбын махтанан тураммын бу Тупсаана диэн ааттаабыт Александр Ильич Кыраһаапкыҥҥа Өймөкөөн улахан убайбар уонна буоллаҕынан убайдаабыт убайым Хотой Неустроев Александр Николаевич Слупалаха бырастыгыныаххытын сөп уонна подругабар Марьянкаҕа кинилэр мин санаабын маннык таба тайананнар бу хахам сирин тилэри барытын көрдөрбүттэрэ. Баҕар да буолуо ол иһин күн бүгүҥҥэ дылы бу кэрэ абылаҥа тыыннаах диэхпин баҕарабын уонна Туйааралаахха, Ларалаахха тиэрдиэхпин баҕарабын. Билигин наһаа үчүгэй саха кучу чэйэ диэн ити Туйааралаах иилээн-саҕалаан сылдьаллартан эмиэ наһаа үөрэбин. Уонна бу кэлин кэлбит кыргыттарга ээ өссө мин аан бастаан бу тупсаана кэрэ абылаҥҥа тахсарыгар аан бастакы олох чугас олох чугас дьүөгэм диэххэ хайа кыыһа диэн ааттыыбын. Светлана Семеновна Неустроева Верхоянскайтан төрдүлээх кирдьиктии даҕаны итиннэ эмиэ туспа бэйэтэ кэпсээннээх тоҕо диэтэххинэ бу бэйэм буоллаҕына музыкальнай училищеҕа үөрэнэн 96-ҕа бүтэрэбин. Бүтэрэн бараммын дьэ ырыабын тойукпун олоҕун хаалларбытым диэхпин сөп. Тоҕо диэтэххэ хайда эрэ оннук эмиэ кэм кэлэр эбит киһи ырыа ыллыан иһин баҕарбат эбит һэ. Ол онтукабын тохтотон сыртахпынан ровно 2010 сыл 9 сылга декабрьга көрсөһө түһэбит дьэ бу хайа кыыһын кытта. Ону буоллаҕына бу Светлана Семеновна хайа кыыһа ыллаабытыгар бу төрөөбүт дойдум диэн ырыаны ыллаабытыгар дьэ бу киһи түөһүгэр кырдьык күөрэгэй баарын билэммин күөрэгэйим уһуктан оттон күн бүгүҥҥэ дылы ыллаан туойан ытан бу бар дьоммор бу саас кэлбитинэн наһаа үчүгэйдик тойуктуоҕум билигин. Уонна буоллаҕына бу өссө бу бырайыактарга үлэлэһэ сылдьар билигин бу Күн Күүрэйгэ махтанабын, кимиэхэ Хирхимэҕэр, Айгыынабар, Анда Андреевна Арчы кыыһыгар уонна буоллаҕына бу биһиги быйылгаттан тохсунньу ыйтан төрүт дорҕоон диэн бу Мандар Борис Федорович наһаа үчүгэйдик барытын сааһылаан хаайспыт бу төрүт дорҕоонноругар Тупсаана айар бөлөҕө кэрэ абылаҥа бу төрүт дорҕооҥҥо дьарыкпытын саҕалаатыбыт. Онно буоллаҕына бу эфиргэ хаҥар олорорум кырдьык бу төрүт дорҕоонтон тахсар. Тоҕо диэтэххинэ буолла бу төрүт дорҕооҥҥо дьарыктанан саҕаланаһыппытын кытта наһаа элбэх оттон маннык дьон көрдөһөр. Бу төрүт дорҕоон туһунан эһиги телевидениеҕэ тахсыбыккыт, кыым хаһыакка тахсыбыккыт гынан баран наһаа кэмчи биһигин кытта наһаа маннык бу Ютуб даҕаны күүһүнэн буоллун, бэйэҕит санааҕыта маннык кэпсиэ этигит диэннэр бу оттон бу оҕолорум билиҥҥи эдэр оҕолор бары бу манныкка Көмөлөһөннөр бу таһааран эрэллэр. Онон буоллаҕынан сэҥээриҥ диэхпин баҕарабын, истиҥ диэхпин баҕарабын уонна үүнүҥ, хайдыҥ диэхпин баҕарабын уонна бу биһиги тупсааналар мантан ыла хотя бы аатар нуучалаатыбыт игин диэххэ бу билиҥҥи олохтугунан аны туох ыйга биир-икки гын таккыаҕа диэммит эрэннэрэбит уонна бэйэлэрэ манна миэхэ күүс-көмө буола сылдьар дьоннорум бары бэйэлэрэ туспа санаалаахтар, айылҕалаахтар, кинилэри биһиги сырдатыахпыт, айылҕа туһунан кэпсиэхпит, бу сир-дойдуга кэрэ диэн, таптал диэн, хаха итэҕэлэ диэн, оҕону иитээһин, бу баар дьоҥҥо холобур ыраах да ыраах да ыраах олорор сахам дьонугар бу кинилэр харахтарынан, дууһаларынан хайдах курдук бу сахаларын сирэйдэригэр күүс-көмө буолуохтара диэммит бу нөҥүө баҕар да биһиги сэргэх сэһэннээх, сипсиһэ түһэр кэпсээннэрдээх буолуохпут дии саныыбын. Онон буоллаҕынан сэҥээрин, истиҥ диэн бараммын сахам киһи саха киһитин быһыытынан кыратык дьоллоһутаммын тойук туойуохпун баҕарабын. Дьэ.